Alors voilà, assassin, c'est comme si t'essayais de greffer une âme sur une puce électronique. Sauf que la greffe prend pas, ou trop bien, ou de travers, ou les trois en même temps. Bref, tu piges pas tout, et c'est justement là que ça commence à te travailler le bulbe. Le pitch. Bon, t'as un mec, un militaire. Il meurt, pouf, out, rideau. Et là, au lieu de le pleurer proprement, on le clone mentalement, on transfère ses souvenirs dans le cerveau d'un autre qui lui est pas mort, mais un peu éteint quand même, comme une veilleuse branchée sur une prise douteuse. Résultat, t'as un Gus qui vit dans la peau d'un autre pour retrouver un assassin qui est peut-être lui, ou pas, ou les deux. T'as vu, ça tabasse. C'est court, c'est sec, c'est filmé comme un uppercut dans un couloir. Et pourtant, il y a de la poésie qui suinte dans les recoins. Une poésie froide, métallique, celle des visages qui se ressemblent trop, des corps qui bougent sans savoir à qui ils obéissent. T'as l'impression qu'on t'a mis dans un simulateur de conscience détraqué et qu'on t'a jeté la manette en disant « débrouille-toi ». Et là où tu pensais mater un petit film de bourrin avec flingue, vengeance et grandiloquence, tu te tapes une fable métaphysique déguisée en thriller. Le genre de truc qui t'attrape par les chevilles alors que t'étais parti pour zapper tranquille. Parce qu'on parle pas vraiment d'action ici, non. On parle de qui on est quand on croit être quelqu'un. De ce qui reste de toi quand t'as plus ton propre corps pour te reconnaître dans la glace. Le réel vacille, la caméra tangue parfois, les visages s'empilent comme des calques mal superposés. Et il y a des plans, je te jure, où on sait même plus qui regarde qui. Est-ce que c'est toi qui vis à travers le film ou le film qui vit à travers toi? Ça devient moite, viscéral, tordu. Alors ouais, c'est pas parfait. Par moments, ça tangente le téléfilm sci-fi du samedi soir, avec les décors un peu vides et les dialogues qui claquent pas toujours comme ils devraient. Mais on s'en fout, parce qu'au fond, assassin, c'est un cri étouffé. Un cri d'homme qu'on a volé à lui-même. Et ce cri-là, mon pote, il s'oublie pas.